Mushumo wa u vula Phalamennde ya vunḓu fhaḽa vunḓuni ḽa Limpopo wo lenga u thoma nga murahu musi wo thithiswa nga mudzulatshidulo wa EFF kha vunḓu, Vho Tshilidzi Maraga, he vha gwa uri MEC wa muhasho wa mutakalo, Dokotela Vho Phophi Ramathuba vha vho bviswa afho buthanoni ḽa vunḓu. Izwi ndi nga murahu musi vha tshiimiswa tsha zwa mutakalo kana Health Profession Council of South Africa vho wana mulandu Vho Ramathuba wa vhuḓilangi vhu siho mulayoni musi vha tshi khou davhidzana na mulwadze vhuongeloni ha Vhila-Vhila. Kha tshipitshi tsha Mulangavunḓu Vho Stanley Mathamatha, fhungo ḽe vha tou takutshedza ngaḽo ndi ḽa u alusa ikonomi ya vunḓu. Mulangavunḓu vho ita na u kwama dziṅwe thandela dzine vha khou farisana khadzo na vha sekithara dzo fhambananaho u bva kha sekithara ya zwa migodi, vhuendelamashango na zwa vhulimi. Vho Mathabatha vho dovha hafhu vha khoḓa mushumo une ofisi yavho ya khou ita wa u maanḓafhadza vhoramabindu vhaṱuku. Mulangavunḓu vho dovha hafhu vha ṱahisa uri vha ḓo shuma vho ḓifunga u ḓa na nḓila dza u fhungudza u wana nḓisedzo ya muḓagasi u bva kha khamphani ya Eskom ine ya khou kokodza u lemela. Plans must encapsulate the possibility or the possible retrofitting of solar panels to all government buildings. This will have to be done in a way that will complement Eskom. Madam Speaker, the provision of health care and education services should be amongst the first to be insulated from the electric power supply interruptions. Vha Mauro Manidzi vha ri a vho ngo fushea nga tshipitshi tsha mulangavunḓu. Yeah, we said Phophi Ramathuba must not attend the sitting because of the behavior. Because Phophi Ramathuba has been found guilty of shouting at the Zimbabwean who is a patient in August in Vila Vila Hospital. So we can check that the behavior of Phophi Ramathuba is not allowed to be amongst the people. It's not one of a good one today. Totally an effort by the Premier to decentralize energy plan under his helm, and this at the expense of an unfunded budget towards local municipalities, not dealing with the immediate water crises within local municipalities by promising four major dams to be built. We know that that is a long time period. Zwi tshee zwo ralo, vha buthano ḽa vunḓu vha khou lavhelelwa u ḓo bva mulomo malugana na tshipitshi itshi vhege i ḓaho.